ready? That's all ever been. Oh, no! Somebody call rescue! Vai, Zezinho, bota o pé no estribo. Tô tentando, homem. Segura aí, jumentinho. Gente, ela vai conseguir mesmo. Pronto, tô em cima. Bora, manda ele andar. Vai, bichinho. Eita. Ixi, Maria! Ai, meu O jumento deitou, mulher. Deus. Eu caí de bunda. Tá inteiro. ¡Cuidado! ¡Despacito, despacito! ¡Más para la derecha, güey! ¡Ay, ay! No la vayas a tirar, ¡Súbele un poquito! ¡Ya más. casi, ya casi! Aguanta. ¡Cuidado, se va a romper! Ay, madre. ¡No! ¡Hijo de... güey! ¡Ayúdenla, cabrones! ambulancia! ¡Muévete, muévete! Déjala respirar, háganse para atrás. Oh,